Pokét maruré ki hoó? Zeb maruré. Héndilla uás goré dé uásiré ki hoó? Ar héndilla ki hosúr bonoré ki hoóbo? Hótom gorí féla dé yíanoré ki hoóbo? Aññí tuáñre agolóta zani siní hoó dé yíanoré ki hoó sainó? Dóile sain nombor 1 or mazé pickpocket, pickpocket, pickpocket hoó dé añára pokét maru, zeb maruré no, Barmisot hoilé káipain, káipain né, ziín niki pokét maruré no. Arekkán asé nombor 2 mazé summon, summon. Ki hoó dé? SCRMON, summons. Summons ziín niki añára uás gorónni no, táiya hoódi, uás dua gorí dibar no. Nombor 3 mazé terminate, ki? Terminate. Terminate hoó dé ziín niki atúnte di honókkan ki gorón, ebbe céc gorí felón, hótom gorí felón, ín hótom gorí felón no. Nombor 4 mazé asé dé foreknow, FORE, FOREKNW, foreknow mane agolóta zani, tuáñre agolóta siní hoó dé foreknow buli hoó no. 5 nombor mazé sain dile, 5 nombor ki hoó dé? Culprit, CULPRIT, culprit mane hosúr bon, ze honó hosúr bon no, táiya keñgiri no, hosúr bon eri hoibar tará hoó no. Acá gorí dui házar házar video saiyó, thank you, share gorí diba no, hámaka share gorí diyo.